Big time oil price rollback nakatala ang iimplementar ka nagkapirang oil companies sa aga. Disyembre 13, mga motorista maugma daw sa nasambitan ng rollback. Uyaan report. Igwang amay na paaginaldo ang mga oil companies sa mga motorista sa aga aldaw nin Martes, huli sa nakatala ang big time oil price rollback. Kung kaya ang motoristang si Bobby, sanggatos pesos muna ang pigparga ngunya na aldaw. Bukas, pupultang ako kasi mag-rollback. Basado sa nagkaparang oil companies, nakatala ang maghuros nin haros 3 pesos and 50 centavos ang presyo kan kada litro nin diesel. 1 peso and 40 centavos hasta 2 pesos and 90 centavos man ang posibleng ibaba kan presyo kan kada litro nin gasolina. Mantang 14 pesos man ang tapya sa presyo kan kada litro nin kerosene. Magayon man dangugun ang rollback. Dahil man subutin ni Matik ang nagkapirang Bicolanong motorista, urog na tanag-umento naman ang presyo kan haros gabos na barakalon. Tios mang giraray, may magiginibo, matyaga na lang. Problema kaya ganyan, pag nagbaba, malangkaw ng magbabang 3, malangkaw 5. Kaya po maintain si pagbaba. Lauman kan mga motorista na magdagos-dagos na ang paghurus kan presyo kan mga produktong petrolyo. Nganing dawa papano, may naan man subutan sa indang mga gastuson, urog na ngunya na holiday season. Mas praktikal kung talagang hindi na bumalik sa pagtaas ng ng presyo para kami makatipid na. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.